Ашықәс ҿыц ҳҭаларц сааҭқәак роуп инхаз. Аџьармыкьа ахадаҿы еилыхароуп, ауааԥсыра ццакы-ццакуа раахә атәқәа ирышьҭоуп. Аԥса аӡы алхра, уи зларҩычоу арԥшӡагақәа уҳәа имаҷым ауаа аџьармыкьахь иаазго. Есышықәса ҳаԥылоит ҳарҭ ашықәс ҿыц ҭаацәашәала, аҩны имҩаԥаҳгоит, нас традициас иҳамоуп ҳазегьы аелкахь ацара. Зегь реиԥш ҳаргьы есышықәса, нас аџьармыкьаҿы ҳхәаахәҭуеит, афатәқәа роума, нас аелка архиара азыҳәан еиуеиԥшым ахәмаргақәа ааҳхәоит. Аныҳәа лашазы традициак иаҩызоуп аҳамҭақәа реимдара. Аҳҭнықалақь адәқьанқәа, мамзаргьы аџьармыкьаҿы ауааԥсыра аӡәы изы аҳамҭа ахьалырхлакгьы ихадоуп уи иԥшӡаны архиара. Ашықәс ҿыц аламҭалазы, ҳәарада, зегьы аҳамҭақәа ҟарҵоит. Сара исзааигәоу зегьы раасҭа сҭаацәа роуп, убри аҟынтә раԥхьатәи аҳамҭақәа дара рзоуп, анаҩс сҩызцәа, сықәлацәа, ишаԥу еиԥш. Есышықәса ашықәс ҿыц сара сыҩнаҭа аҟны саԥылоит сҭаацәа рыгәҭа, сҭаацәа рыбжьара. Иахьа уаҵәы сусура ахыркәшаны аҩныҟа сцоит, аныҳәа мшқәа раан уа сыҟазаауеит. Зегьы ирыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц, еснагь аманшәалара рымазааит, ақәҿиарақәа, еснагь ргәалаҟазаара бзиазаап. Иарбан гәыӷрақәоу иадышәҳәало ҳазҭало ашықәс ҿыц? Ашықәс ҿыц, ҳәарада, анашанақәа раамҭа дасу иҭахуп игәҭакқәа наӡарц, иҭахуп игәалаҟазаара еснагь ишьҭызхуа ажәабжьқәа иаҳаларц. Убас еиԥш, саргьы ҳазҭало ашықәс ҿыц хаҭала убри аамҭа иалагӡаны сусқәак азгәаҭаны исымоуп. Убырҭ зегь сықәманшәалахап ҳәа сгәыӷуеит. Ашықәс ҿыц зегь реиҳа инашанатәу, агәалаҟазаара зцу ныҳәан иԥхьаӡоуп. Еиҳаракгьы уи зыбзоуроу аныҳәа асимвол хада аԥсаӡ ауп. Аџьармыкьа хадаҿы шамахамзар иуԥыло еиуеиԥшым зыԥсы ҭам аԥсаӡқәа роуп. Аҭыҩцәа ражәақәа рыла, иаазхәо рхыԥхьаӡарагьы маҷым. Сынтәа иархәоит абри аҩыза аелкақәа, силиконовый, егьыс иаргақәаз, зыԥсы ҭоу хҵәаны ируаӡом азыҳәан, убри азыҳәан иалагеит рызегь абри аҩыза ахәара. Ԥшӡала шәызегь шәгәырӷьаҵәа шәаԥылап. Аныҳәазы ишаԥу еиԥш ауааԥсыра иалырхуеит еиуеиԥшым арҭҟәацгақәа. Урҭ хкыла еиуеиԥшым, аха раахәареи рхархәареи раан ашәарҭадара ацклаԥшра аҭахуп. Мрагыларатәи Амзар инақәыршәаны 2021-тәи ашықәс ацә иашықәсуп. Убри аҟнытә аныҳәатә аишәа архиараан ихымԥадатәиуп аиаҵәара ауҭраҭых. Ақалақь аҿы акәзаргьы аныҳәатә гәалаҟазаара аԥуп. Адәқьанқәа, аҽырԥшӡарҭақәа еиуеиԥшым арԥшӡагақәа рыла иҩечуп. Ҳзыҿцәажәаз ауааԥсыра гәкажьра ҟамҵакәа ҳазҭало ашықәс ҿыц ргәыӷрақәа аадырҳәалоит. Даараӡа сгәыӷуеит ауааԥсыра зегьы рзыҳәан иманшәаланы иҟало, ишаҳҭаху ҳагәҭакқәа зегь нагӡахо, ибзиан ҳаԥыло, зегьы аманшәалара роуа. Ҽаанбзиала, ишәзеиӷьасшьоит агәамч, агәалаҟазаара, агәабзиара. Ҽаанбзиала! Иааиуа ашықәс зегьы Аԥсны ажәлар зегь шәадныҳәалаз, 2021 шықәса иаҳа еиӷьхоит ҳәа абас ҳақәгәыӷуеит. Аԥсуа жәлар агәабзиара рзеиӷьасшьоит, агәамч, аҭынчра, ҽаанбзиала шәнеиаат зегьы. Ашықәс ҿыц азы азеиӷьашьарақәа ҟаҵо аԥсуа телехәаԥшра аколлектив зегьы ирыдныҳәало аефир ахь ҳцәырҵра гәахәарыла ишрыдыркыло ҳарҳәеит ҳтәыла ауааԥсыра. Убыс ателевидение аҽаԥсах, абыс хәыҷы-хәыҷла, аԥыхьа, нас, уи ԥыхьа уажәшьҭа уи ҳаҟәыҵхьеит, аха абри Аԥсуа анбаҟало ҳәа убыс ҳҟалаҿы убри аҿы ҳнеины ҳаҟоуп, аиаша шәасҳәап. Убыс аҽаԥсахт, убыс апрограммақәа аҽаԥсахуа иалагт, аҿар убра адикторцәа роума, ажурналистцәа роума, аҿар убыс, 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 убыс ирызҳауеит, иԥшӡаҟәыҟәразы, убыс, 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 убыс шәеигәымкәан шәа шәҟаиҵааит, шәтелевидение бзиа аманы шәҟаиҵааит, ари аԥсуа ҳбызшәа зҳәо, аԥсуа ҳзырԥшӡо, аԥсуа телевидение. Ҳтәыла аԥсаӡ хада ахьгылоу ахақәиҭра ашҭаҿ акәзаргьы, ауааԥсыра маҷым. Аԥсаӡ иадгыланы рфотосахьақәа ҭырхуеит, еидныҳәало ашықәс ҿыц аламҭалаз аԥсҭазаара лаша шыҟало еиҳагьы агәра ргоит. 2010-тәи ашықәс хәыҷык ауадаҩрақәа аҵан, аха 2021 шықәсазы сара сгәыӷуеит иаҳа еиӷьхап ҳәа, насгьы Аԥсны жәлар ирыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, агәырӷьара, аччара, ацны убыс имҩаԥыжәгааит. Ари ашықәс ҳазҭоу, макьана ҳҭоуп, нас, зегьы ишыжәдыруа еиԥш, даара, нас, аԥсҭазаараҿ хәыҷык ауадаҩрақәа амоуп, аха ус хар ҳамаӡам, нас, ибзиан ҳааит, абри 21-тәи ашықәс ҳазҭало, убри зегьы ибзиахар ҳҭахуп, агәабзиара, нас, уажәы ақәа-мацамрақәа ицо жәбоит, абри зегьы лыԥхала иҟало, ахәыҷқәа агәабзиара роуа, адуцәа агәабзиара роуа, аԥсҭазаара бзиа ҟало, аиҵыҵра ҟало, абас аҿиарақәа ҟало ԥсҭазаара убри ауп иаҳҭаху, убри Анцәа ҳиҳәоит, зегьы аныҳәо шәадныҳәалаз, хәыҷи дуи, аԥсҭазаара бзиа Анцәа иҟаиҵат. 2020-тәи ашықәс ҳара ҳзын мацара акәӡам, адунеи иқәынхоз зегьы ажәлар рзын даараӡа ицәгьан. Ачымазара ирацәаҩны изыхьыз ыҟоуп, иагаз ыҟоуп, иаанхаз ыҟоуп, ахәыҷқәа ашкол ахь изымцаӡеит. Ицәгьан даараӡа, аҩны ҳаҩнахеит. Аха ҳақәгәыӷуеит иааиуа 2021-тәи ашықәс иаҳа еиӷьхоит ҳәа. Агәабзиара, агәамч зегь раԥхьа игылоуп, ирыдысныҳәалар сҭахуп зегьы. Агәабзиара, агәамч рымазаат. Сынтәа ачымазара аҿкы иахҟьаны аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа маҷуп. Сынтәа аиҳабы Беслан Федор-иԥа ус иӡбеит, ара аконцерт амҩаԥгара ҟалашьа змам усуп ҳәа, избан акәзар, ара ауаа еизугар, хәыҷык нас ишәарҭахоит иара аҭагылазаашьа, усгьы шыҟоу ҳбоит, иаҳдыруеит. Уи аконцерт амҩаԥгара ҳаҟәыҵын, аконцерт бзиа ҭыхны иҳамоуп, ишәҳарбоит ауха, иара ашықәс ҿыц ауха, ҳтелехәаԥшцәа ирбартә еиԥш, уи аҭагылазаашьа роуеит. Иара аконцерт даара ибзиоуп, аха ара ауаа иашьцылахьеит, ара аконцерт нас хәышықәса ҵуеит, хыхь ишысҳәаз еиԥш, иара традицианы иҟалеит, иааиргьы ҟалоит ара нас иара убри ауха. Аха нас абас дара-дара еибабоит, еибаныҳәоит, усоуп, аха уи аҳәара ҳамоуп, Аҟәа ақалақь ахадара рыхьӡала исҳәарц сҭахуп. Абра асотрудникцәагьы ыҟоуп, амилициа аусуҩцәа, ҳрыцхраап, ҳаицхырааны хәыҷык аилибакаара ҳамазар бзиан. Сааҭқәак рыла ҳҭалоит 2021-тәи ашықәс. Ҳәарада, уи дарбанызаалак игәазыҳәарақәа адиҳәалоит. Ашықәс ҿыц ассири анашанеи ираамҭоуп. Убри аҟнытә инаӡааит зегьы рыгәҭакқәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.